Merhaba arkadaşlar. Otoklinik olarak bugünkü konumuz şanzıman sesi, yani şanzıman ötmesinin nedenleri, şanzıman ötmesine nasıl çözüm bulunur, yani neden ses yapar, bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Araçta motor kadar önemli olan bir parça olan şanzıman zamanla ya da bakım eksikliği gibi sebeplerle zamanla şanzıman ötmesi denilen olayla karşılaşılabiliyor. Şanzıman sesi nasıl kesilir sorusuna ilk olarak cevabımız kaçaklar ya da kullanımdan dolayı azalmış ya da bitmek üzere olan şanzıman yağı şanzıman ötmesi sorununun en büyük sebepleri arasında yer almaktadır. Bu durumun dışında motorda kullanılan bütün yağlar gibi şanzıman yağı da ömrü oldukça uzun olsa da birçok usta değiştirilmesi gerekmiyor dese de zamanla bu yağ işlevini yitirmektedir. Bu sebeple eğer böyle bir durum varsa, yani şanzıman ötmesi gibi bir şikayetiniz varsa, ustanızın şanzıman yağı değiştirilmez demesine aldırış etmeden şanzıman yağınızı kontrol ettirip eğer işlevini yitirmişse değiştirmek şanzıman ötmesi sorununa çözüm olabilmektedir. Bunun dışında şanzımanla ortak çalışan birkaç parça da şanzıman ötmesi tarzı seslere sebep olabilmektedir. Bunlardan ilki baskı balatadır. Eğer aracınızın baskı balatası bitmişse, değişim zamanı gelmişse, aracınızda şanzımandan ses gelmesi kaçınılmaz bir durumdur. Baskı balatanın bittiği nasıl anlaşılır, nasıl kontrol edilir gibi sorulara videolarım arasında cevapları var. Buradan bakabilirsiniz. Eğer ki bu tarz bir sorun varsa baskı balatayı değiştirdiğinizde sorununuz çözülecektir. Eğer ki şanzıman ötmesi sesi debriyaja bastığında kesiliyorsa, yani bir ses var, debriyaja basıldığında bu ses kayboluyorsa eğer, sorun priz direk bilyasında olması muhtemeldir. Ve bu parça tamir edilen bir parça olmadığı için değiştirilmesi gerekmektedir. Eğer değiştirilirse sorun çözülecektir. Bir diğer şanzıman sesine yol açan parça ise debriyaj çatalıdır. Eğer aracınızın debriyaj çatalında boşluk varsa şanzıman ötmesi kaçınılmazdır ve bu sorun çözüldüğünde sorununuz halledilecektir. Son olarak debriyaj merkezinde oluşan arızalar da şanzıman ötmesi sorununa sebep olmaktadır. Bu sorunun çözümüne ulaşılıp şanzıman ötmesinin önüne geçilebilmektedir. Şanzıman ötmesi ilk başta bahsettiğim iki unsurla çok büyük etkileşim içindedir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şanzıman yağının eksik veya bitik olması, şanzıman yağının işlevini kaybetmesi. Şanzıman sesi neden oluşur, nasıl kesilir, şanzıman ötmesi sorunu ile ilgili sormak istediğiniz bütün sorular her zamanki gibi açığım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.